Сыктывкарысь Татьяна Димова ветлас космонавтъясӧс дасьтан шӧринӧ. Ань вермис федеральнӧй телеканал да Роскосмослӧн конкурсын. Ветліс, видзӧдіс «Вызов» фильм и сетіс билет серти юӧръяс сайтӧ. Мойвиис вит мортлы, на лыдын лоис и Татьяна Димова. Что же это будет? Что же это будет? Все волнуются. Какое волнение-то, что ж такое-то? Крутится. Есть! Итак, внимание! Димова Татьяна Николаевна. Сыктывкар. Сыктывкар, да, помогает мне Елена. Ура, вся страна, товарищи, вся страна. Юркарса ань ӧнӧдз оз эскы аслас вермӧмлы, а та йылысь тӧдмаліс аслас веськӧдлысьсянь. Сійӧ сюся видзӧдіс акция бӧрся веськыд эфирын. Это было рано утром. Мне позвонил директор и сказал о том, что я выиграла поездку. Я сначала не поняла, куда, но это на самом деле мой год. Я тоже родилась в год кота-кролика, поэтому замечаю, что мне уже не первый раз везет, и такая удача мне улыбнулась. Я, конечно, до сих пор не осознаю, пока туда не съезжу, но очень-очень рада. Вермысьяслӧн нимъяс лоӧны тӧдсаӧсь локтан четвергӧ. 20 морт вермасны ветлыны Кодзула карӧ, а нӧшта витӧн Байконурӧ, мед ас синъясӧн аддзывны ракеталысь кыпӧдчӧм.